ni na zawn, kalang mi bai, online hku na, hpung masha ni hte rau sha hkrum tsup let, Karai Kasang a mungga hpe htawn tsun sakse hkam na matu, ahkaw ahkang hpe kalang mi bai lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe ndang tsun ga shakawn ai hku re. Shawng nnan e, chyum daw ni hpe shawng hti na re. 1 Yawhan laika, daw kaba 3, kaji 7 kaw na 9. Tsawra ai ni e, anhte shada da tsawra nga ga. Tsawra ai myit gaw Karai Kasang kaw na rai nga ai rai nna, tsawra ai myit rawng ai wa kadai rai timung, Karai Kasang kaw na shangai wa sai hte, Karai Kasang hpe chye chyang nga ai. Tsawra ai myit n rawng ai wa gaw Karai Kasang hpe chye chyang wu ai n rai. Kaning rai nme law, Karai Kasang gaw tsawra ai myit rai nga ai. Karai Kasang gaw shi a kasha shingtai hpe mungkan ga de shangun dat wu ai rai nna, anhte gaw shi a marang e ahkrung nga mali ga nga ai rai nna, dai gaw anhte hta e Karai Kasang a tsawra myit dan pru ai lam rai nga ai. Matut na, 2 Timohti ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 3, kaji 17. Karai Kasang e shung ya ai chyum mungga shagu gaw, sharin shaga ya ai, daru sharin chye ai, mye shating lu ai hte, dinghpring ai lam hta sharin achyin ya na matu akyu rawng nga ai. Dai ni, ndai chyum daw ni hta mahta na, anhte jawm myit mang n-gun la na matu, mungga ga baw hpe gaw, Karai Kasang a mungga hte mungkan hpe si si ga, ngu na, ndai ga baw npu hta anhte matut na n-gun la na matu, saw lajim yu hku re. Dai ni anhte nga ai mungkan hpe yu dat ai shaloi, anhte lani hte lani simsa ai lam n nga ai. Hpyen majan a majaw, du hkra lahtaw hpyen a majaw, anhte dai ni, anhte rak jam jau hkrum nga ai lam hpe mu mada lu hku re. Matut na ya ahkying ten hta mung, anhte Covid ana a majaw, anhte shada da myi man chyaw pyi, anhte ni n mai hkrum ai hta sha n-ga, ndai ana a majaw, anhte shani shagu, anhte a makau grup yin kaw na, anhte a myit rum manaw manang ni langai hpang ngai si hkrum nga lam hpe mung anhte mu mada lu hku re. Magam mi de mung, anhte hpyen gumshem wa hku na, anhte hpe zingri zingrat ai jahkrit shama a lam ni hpe mung, ya ahkying ten hta hkrum nga hku re. Anhte shinggyim masha ni a lam hpe yu dat ai shaloi mung, anhte mungkan rawt jat wa magang, shinggyim masha ni a galaw lu ai atsam mung, madang tsaw magang rai nga ai lam hpe anhte ni mu mada lu hku re. Dai re majaw, anhte shinggyim masha ni gaw Karai Kasang hpe kam na malai, tinang a galaw lu ai atsam, tinang a hpaji ni hta anhte machyu mat wa ai lam hpe mu lu ai. Anhte makam masham lam hta anhte yu dat ai shaloi mung, anhte Hkristan tai nga ai rai timung, mungga hte maren hkan nang hkan sa ai masha grai taw mat wa sai. Dai re majaw, shinggyim masha law malawng gaw, Karai Kasang a myit ra ai lam hta anhte hkawm na malai, shinggyim hkum shan a myit ra ai hku, mungkan a myit ra ai hku, hkan nang mat wa ai masha ni law law nga ai lam hpe mu mada lu hku re. Dai majaw, ndai zawn byin ai a marang e, anhte dai ni mungkan gaw, Karai Kasang a man hta matsat shabat rai na, ahpu ahkying rai na, hten za nga sai lam hpe mu mada lu hku re. Dai re majaw, ndai zawn re hten za nga sai mungkan hpe anhte dai ni, anhte hkye na matu, anhte si si na matu, ra nga ga ai lam hpe mu mada lu hku re. Dai ni anhte ndai mungkan hten za wa shaloi, anhte ndai zawn mungkan hkam kaja wa shaloi, anhte masha law law hku na, anhte mungkan hpe si si na matu, anhte shinggyim masha ni, tinang chye ai hpaji hte anhte si si na matu grai shakut shaja ai lam hpe mu lu hku re. Rai timung, anhte nambat langai daw hta, anhte ndai mungkan hpe si si na matu gaw, dai ni anhte Karai Kasang a mungga hte rai yang sha, anhte ndai mungkan hpe hkye shalawt lu na re, ngu lam hpe mu lu hku re. Dai re majaw, nambat langai hta, anhte mungkan hpe anhte hkye shalawt lu na matu, mungkan hpe si si lu na matu, anhte ni yawng hkra Karai Kasang a hkrang bung hpe dagraw ai rai yang she, anhte Karai Kasang a myit ra ai lam hta hkan sa ai ni tai na, anhte mungkan gaw ngwipyaw simsa ai mungkan hpe gaw gap lu na re hpe mu mada lu nga hku re. Dai re majaw, anhte dai ni mungkan gaw, Karai Kasang a hkrang bung ni mat mat nna, Satan a hpyi hpun ai masha law mat wa ai lam hpe mu mada lu nga ai. Dai rai majaw, anhte Karai Kasang ra sharawng awng ai magam bungli galaw na malai, anhte yubak hta len nna, anhte Karai Kasang n ra ai, Karai Kasang matsat ai yubak mara hpe galaw ai masha ni law mat wa ai lam hpe mu mada lu nga ai hku re. 1 Yawhan laika, daw kaba 3, kaji 7 kaw na 8 lapran hta anhte ni yu dat ai shaloi gaw, anhte nat kaw na shangai wa ai gaw, yubak nli rawng ai majaw, anhte yubak hpe galaw ai, ngu ai lam hpe anhte ni ndai kaw mu mada lu hku re. Dai rai majaw, dai ni anhte yubak hpe sha jahkring hkring chye galaw ai ni gaw, anhte a kata hta ndai nat a nli rawng ai majaw, anhte yubak hpe anhte ni ra marin nna, anhte yubak hpe galaw ai lam re, ngu ai lam hpe mu lu ai. Rai timung, Karai Kasang kaw na shangai wa ai ni gaw, yubak hpe matsat nna, yubak hpe koi gam ai hta sha n-ga, yubak hpe n galaw ai, ngu ai lam hpe anhte mu mada lu hku re. Hpa majaw nga yang, shi a kata hta Karai Kasang a nli rawng ai a majaw, yubak hpe koi gam lu ai, yubak hpe matsat ai lam re, ngu ai lam hpe mu mada lu hku re. Dai rai majaw, dai ni, anhte Satan a hpyi hpun ai, Satan a hkrang bung hpe raw sharun kau nna, anhte dai ni Karai Kasang a ra sharawng ai lam de anhte sa na matu ahkyak nga hku re. Dai rai majaw, Satan a ndai hkrang bung hpe raw sharun kau nna, dai ni anhte a kata na yubak hpe galaw chye ai, ndai nli hpe anhte ni shapraw kau na matu ahkyak nga hku re. Dai rai majaw, dai ni anhte a kata hta mat mat nga ai, ndai yubak nli hpe anhte bai lu na matu gaw, 2 Korinhtu laika daw kaba 5 kaji 17 hta rawng ai hte maren, dai ni anhte Madu Yesu hta anhte kalang bai shangai ai rai yang chyu sha, anhte ndai Satan a hpyi hpe anhte raw sharun kau lu na re, ngu ai lam hpe mu mada lu nga hku re. Karai Kasang a hkrang bung ni, dai ni, anhte Satan a hkrang bung hpe anhte raw sharun kau nna, Karai Kasang a hkrang bung ni tai wa shaloi gaw, dai ni anhte a nga sat nga sa lam ni, anhte a arawn alai ni, anhte galaw ai magam bungli ni gaw, Karai Kasang a myit ra ai hku na byin tai wa na, anhte a arawn alai, anhte a magam bungli, anhte a akyang lailen ni gaw, mai kaja lam de galai shai wa lu na re, ngu ai lam hpe mu mada lu hku re. Ningpawt ninghpang laika daw kaba 1 kaji 26 kaw na 27 hta anhte ni yu dat ai shaloi gaw, anhte Karai Kasang gaw, anhte shinggyim masha ni hpe Karai Kasang a hkrang bung hte maren, hpan da hkrum sai hte maren, anhte hpe Karai Kasang hpan da ai lam ni hpe mung, anhte hpe up yu nu hku na matu ahkaw ahkang jaw da ai lam hpe mu mada lu nga hku re. Rai timung, dai ni anhte Satan a hpyi hpun ai rai yang, anhte dai ni Karai Kasang anhte hpe ap da ai, Karai Kasang a hpan da ai lam ni hpe anhte jahten ai ni sha tai na re. Rai timung, dai ni anhte Karai Kasang a hkrang bung hku na anhte galai shaloi gaw, Karai Kasang ap da ai lam ni hpe anhte jahten ai n re sha, ndai Karai Kasang hpan da ai lam ni hpe anhte yu nu hku chye ai ni byin tai wa na re, ngu ai lam hpe mu mada lu nga ai. Dai majaw anhte uhpung uhpawng hta Karai Kasang a hkrang bung ni law wa shaloi gaw, dai ni anhte hten za nga ai mungkan bai hkam kaja wa na re, ngu ai lam hpe mu lu nga ai. Anhte nambat lahkawng hta gaw, anhte hten za nga ai mungkan hpe hkye na matu, anhte dai ni tsawra myit ra nga ai. 1 Yawhan laika daw kaba 4 kaji 7 kaw na 8 hta yu dat ai shaloi gaw, anhte tsawra ai myit rawng ai wa gaw, Karai Kasang kaw na shangai wa ai re, nga na tsun da ai lam hpe mu lu nga ai. Rai nna, anhte mungkan hta nga pra ai hten hta, anhte shada da tsawra ai hte, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng na matu, ra sharawng nga ai. Anhte hpe shada da tsawra na matu htet da ai, ngu ai lam hpe mu lu nga hku re. Anhte dai ni tsawra myit rawng ai ni gaw Karai Kasang kaw na shangai wa ai da, rai timung, tsawra myit n rawng ai ni gaw da, anhte Karai Kasang hpe n chye lu ai, ngu ai lam hpe anhte ni mu mada lu nga hku re. Dai Dai re majaw, dai ni anhte mungkan gaw tsawra myit hkyet mat ai masha law law nga wa shaloi, anhte shinggyim masha ni Karai Kasang hpe shamat kau ai hte bung mat ai lam hpe mu lu nga hku re. Dai re majaw, tsawra myit n lawng ai ni, n rawng ai ni law wa shaloi, Karai Kasang hpe shamat kau nna, anhte dai ni, anhte shada da lapran hta mung, shinggyim nau na myit ni mat mat ai hta sha n-ga, shada da, anhte tsawra ai, kahkyin gumdin ai lam ni n nga ai sha, shada da, zingri sat ai lam ni, anhte tinggyeng myit hpe anhte ning shawng da ai lam ni hpe anhte ni mu lu nga ai hku re. Dai re majaw, dai ni anhte mungkan shiga hta yu dat ai shaloi, anhte Hkrit hpa shiga ni hpe anhte ni dai ni anhte mu lu nga hku re. Dai gaw dai ni anhte mungkan tsawra myit kawp mat ai majaw re ngu ai lam hpe mu lu nga hku re. Dai ni anhte ndai zawn tsawra myit kawp mat ai a marang e, dai ni anhte hka kaba ai lam ni, nbung laru kaba ni hpe anhte ni hkrum nga lam hpe mu lu nga ai. Dai ni ndai gaw, anhte tinang a tinggyeng hpe anhte ning shawng da let, Karai Kasang hpan da ai nhprang rai ni hpe ra ai hta jan hkra jai lang ai a majaw byin pru ai lam re ngu lam hpe mu lu nga ai. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang hpan da ai nhprang rai ni hpe ra ai hta jan hkra anhte jai lang ai, tinggyeng akyu tam ai ngu gaw, anhte yubak mara tai nga ai ngu ai lam hpe mu lu nga hku re. Matut na, dai ni anhte hkrum hkra nga ai Covid ana zinli a lam hpe yu dat ai shaloi mung, anhte tinang a arawng aya kaba ai hpe madun mayu na, tinang a arawng sadang hpe madun mayu na, gin shapraw ai a marang e, dai ni anhte mungkan ting gaw, ndai ana hkya hpe anhte ni hkrum hkra nga lam hpe mu lu nga hku re. Ndai zawn byin mat ai a marang e, dai ni mungkan gaw, anhte lani mi asak hkrung shalai na matu pyi, anhte ni grai ba ai madang de anhte ni du nga sai lam hpe anhte mu lu nga ai. Ndai lam ni gaw dai ni anhte a lapran e, tsawra myit kawp mat ai a marang e, byin pru ai lam ni rai nga ai. Dai ni anhte a lapran e tsawra myit kawp mat ai shaloi gaw, tsawra myit a ningja ni hkoi mat wa ai lam hpe mu lu nga ai. Langai Korinhtu ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 13, kaji 14, oh, kaji 4 hta anhte tsawra myit ningja a lam hpe anhte ni mu mada lu nga hku re. Dai hta anhte a tsawra ai myit gaw da galu kaba nga ai, sumnum shingdi nga ai, da rai na, manawm masham n nga ai hte anhte grang ai ga n tsun ai, ngu ai lam hpe, anhte tsawra myit ningja a lam hpe anhte mu lu hku re. Ndai zawn e na, anhte tsawra myit kawp mat ai shaloi gaw, anhte a asak hkrung lam hta tsawra myit ningja ni anhte hkoi mat ai lam hpe mu lu nga ai. Dai re majaw, tsawra myit ningja hkoi mat ai a marang e, dai ni anhte shada da kanawn mazum ai lam hta, anhte myit galu kaba ai lam ni n nga sai, anhte rai na shagrit shanem ai lam ni n nga ai. Anhte nang shoi nang sha nga na, anhte ga li ga law rai na, dai ni anhte hpyen majan byin wa ai lam hpe mu lu ai. Rai na, anhte shada da shingjawng kashun ai lam ni byin pru wa ai marang e, dai ni mungkan gaw simsa lam n nga mat wa ai lam hpe mu lu nga hku re. Dai re majaw, anhte dai ni mungkan hta Karai Kasang a mai kaja ai lata maka ni gaw shinggyim masha ni a nammak lawhpa myit a majaw hten mat sai lam hpe mu lu nga ai. Dai majaw, dai ni anhte ngwipyaw simsa ai, hpyen majan n nga ai hkam kaja ai mungkan uhpung uhpawng hpe gaw gap lu na matu gaw, dai ni tsawra myit grai ahkyak nga ai, ngu ai lam hpe anhte mu lu nga hku re. Matut na anhte nambat masum hta gaw, anhte mungkan hpe si si na matu, mungkan grau na hkam ja wa na matu, Karai Kasang a mungga hte bai nhtang wa nna, anhte mungga hte maren tatut asak hkrung ai ni tai na matu ahkyak nga hku re. Lahkawng Timohti ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 3 kaji 17 hta, Karai Kasang a mungga gaw da, shinggyim masha ni hpe mai kaja ai lam de du na matu, lam woi matsun madun ai hte, shinggyim masha ni hpe dinghpring ai masha tai wa na matu, mye shating ya lu ai, ngu ai lam hpe anhte ni mu mada lu nga hku re. Dai re majaw, Karai Kasang a mungga gaw shi hpe kaja wa hkap la kamsham nna, Karai Kasang a mungga hte maren hkan nang hkan sa ni a asak hkrung lam hta, anhte n kaja ai lam de du wa shaloi rai timung, dai Karai Kasang a mungga gaw galoi mung, daru sharin mye shading ya lu nga ai, ngu ai lam hpe mu lu nga hku re. Rai timung, dai ni anhte Hkristan asak hkrung lam hta yu dat ai shaloi, Karai Kasang a mungga hpe madat na matu anhte grai ra sharawng ai. Karai Kasang a mungga hpe madat na matu grai ra ai masha ni gaw grai law ai rai timung, dai mungga hpe tatu hkan nang hkan sa ai lam hta anhte grai gawng kya ai, ngu ai lam hpe mu lu nga hku re. Dai re majaw, dai ni anhte Hkristan tai na matu gaw grai loi nga ai rai timung, anhte dai ni Hkristan asak hkrung lam hta anhte Hkristan asak hkrung lam hte maren, anhte asak hkrung na matu, Hkristan langai hku na asak hkrung na matu gaw, anhte dai ni grai yak nga ai, ngu ai lam hpe anhte mu mada lu nga hku re. Dai re majaw, dai ni anhte gaja wa Hkristan asak hkrung lam hta anhte ni hkawm sa lu na matu gaw, Karai Kasang a mungga hpe gaja wa hkan nang hkan shatup ai ni sha, anhte gaja wa Hkristan asak hkrung lam hta anhte Hkristan langai hku na asak hkrung lu nga lam hpe mu mada lu nga hku re. Dai re majaw, anhte Yawhan laika daw kaba 8 kaji 31 hta Madu Yesu gaw, anhte ningnan Hkristan tai wa nga ai Yuda masha ni hpe, Hkristan tai sai nga nna, anhte mying gun ai hte n ngut ai sha, anhte Hkristan tai sai nga jang, anhte Karai Kasang a ga matsun, Madu Yesu a ga matsun ni hpe hkan nang hkan shatup ai rai yang she, Madu Yesu a sape majing tai na re, nga na, Karai Kasang hte seng ai ni tai na re, nga na, ndai gaw tsun shadum sharin da ai lam hpe mu lu nga hku re. Dai re majaw, dai ni anhte nawku hpung shagu hta mung, anhte Madu Yesu hpe chye ai ni gaw, anhte grai law rai timung, dai ni anhte Madu Yesu hte seng ai ni, anhte n law nga ai lam hpe mu mada lu nga ai. Dai majaw, dai ni anhte Hkristan uhpung uhpawng hta Karai Kasang a mungga hpe chye ai rai timung, tatu hkan nang hkan sa ai lam hta, anhte masha n law mat wa shaloi gaw, anhte Karai Kasang a yaw shada lam ni shai wa ai hte, dai ni na zawn, anhte mayak manghkang ni law wa ai lam hpe mu mada lu nga hku re. Dai re majaw, dai ni na mabyin hta, anhte yawng hkra mung masa lam hpe yu dat yang mung, anhte yak hkak ai. Sut masa lam hta mung, anhte ja gumhpraw ni anhte n lu tam mat ai. Rai nna, anhte shani shagu anhte lu na sha na bu na hpun na lam hta mung, anhte yak hkak wa ai lam hpe mu lu nga ai. Rai nna, anhte dai ni, ru rak jam jau hkrum ai ahkying ten hta, anhte nawku htingnu de sa na, Karai Kasang hpe hpyi shaga na matu pyi, anhte dai ni, anhte n lu mat wa ai ahkying ten, Karai Kasang hte tsan mat wa ai lam hpe, anhte ni dai ni hkam sha nga ai ahkying ten re. Dai majaw, ndai zawn re ai mayak manghkang ni law wa a npawt gaw, dai ni anhte Karai Kasang a lam madun matsun ai lam hta n hkawm ai majaw, Karai Kasang hpe shingdu dat kau ai majaw re, ngu ai lam hpe mu lu nga ai. Ningpawt Ninghpang laika, daw kaba 19, kaji 1 kaw na 29 lapran hta ni yu dat ai shaloi gaw, Sodom hte Gomora mare hpe Karai Kasang gaw wan hte kashin kau ai lam hpe anhte ni mu mada lu nga ai. Hpa majaw nga yang, dai mare hta Karai Kasang a myit ra ai hku hkan ai ni, Karai Kasang maga tsap ai ni kadai mung n nga ai. Karai Kasang hpe shingdu dat kau ai masha ni chyu sha law mat wa ai lam hpe mu lu ai. Shi a myit du myit dik ai Lawt dum nta ni hpe sha shalawt dat nna, Karai Kasang gaw dai mare hpe wan hte kashin kau ai lam hpe mu mada lu nga hku re. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 6 kaji 5 kaw na 7 hta yu dat ai shaloi mung, anhte Noa a sha-u sha-ing ai lam hpe anhte mu mada lu nga hku re. Anhte Karai Kasang gaw dai ahkying ten hta, anhte shinggyim masha ni hpe yu dat ai shaloi, shinggyim masha ni gaw, shanhte a magam bungli ni gaw n hkru n hkra ai magam bungli ni rai nna, mungkan ting n hkru n hkra ai hkrai hpring chyat nga ai, ngu ai lam hpe mu lu ai. Rai nna, shinggyim masha ni a kraw lawang kata hta maw mawn ai lam ni hpe yu dat yang mung, n shap nga ai hpe Karai Kasang mu ai marang e, Karai Kasang gaw hka hte kashin kau nga ai lam hpe mu mada lu nga hku re. Dai rai majaw, anhte Luka laika daw kaba 17 kaji 26 kaw na 30 lapran hta anhte yu dat ai shaloi gaw, ndai zawn re ai mabyin ni, Anhte Madu Yesu yu wa a hkying ten hta mung, bai byin nna, Karai Kasang a mungga hta hkan nang hkan sa ai lam n nga ai ni, Karai Kasang hpe shingdu dat kau ai ni gaw, Sodom hte Gomora mare zawn, anhte hpe jahten kau na re ta? Matut na, anhte Noa a prat hta sha-u sha-ing nna, mungkan hpe kashin kau ai zawn, kalang bai anhte hpe, Karai Kasang gaw n tara ai ni hpe kalang bai jeyang na re nga nna, anhte hpe ndai kaw sadi jaw da nga ai lam hpe mu lu nga ai. Dai majaw, ndai lam hpe yu nna, anhte hpang na ni gaw, anhte myit malai lu let, anhte Karai Kasang ra sharawng awng ai hku na hkawm sa na matu sadi jaw da nga ai lam hpe mu lu nga ai hku re. Dai rai majaw, ya dai ni hkrum hkra nga ai mayak manghkang ni gaw, Karai Kasang anhte hpe shadum nga ai lam ni rai nga ai. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 3, kaji 17 hta yu dat ai shaloi, Adam yan Ewa a yubak mara majaw aga gaw dingnye hkrum mat wa ai lam hpe mu lu nga ai. Dai zawn sha, dai ni anhte a mungkan mung, anhte Karai Kasang a mungga hpe anhte ni hkan nang hkan shatup ai masha ni n law mat wa ai, yubak lam hta sha shanang ai masha ni law mat ai a marang e, dai ni mungkan gaw dingnye hkrum nga sai lam hpe mu lu nga ai. Dai majaw, dai ni anhte ndai zawn hkam kaja nga ai, ndai machyi hkrum nga ai mungkan hpe anhte dai ni bai hkam ja wa lu na matu gaw, dai ni anhte Karai Kasang a chyum mungga de bai nhtang wa na, Karai Kasang a hkrang bung hpe dagraw let, anhte tsawra myit hpring ai lata hte rai yang chyu sha, dai ni anhte hpyen majan n nga ai, manawn masham n nga ai, ngwipyaw simsa ai, ana ahkya n nga ai mungkan hpe grai gaw gap lu na re, ngu na Karai Kasang a mungga hte n-gun jaw dat ai hku re. Chyeju kaba sai. Anhte kamsham ai myit hte Karai Kasang kaw akyu jawm shayi la ga. Chyeju hpung shingkang hte hpring tsup nga nna, htani htana agrin grau nga ai, anhte hpe hpan tawn hpan da ai, asak Madu, chyeju Madu, Wa Karai Kasang e, Wa Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ga ai. Anhte hpe Wa Karai Kasang tsawra ai hte lam shagu hta ra rawng ai lam n nga hkra, anhte hpe lakawn lanawn wa ai, woi wa ai, jahkum tsup ya ai, shaman ya ai, chyeju jaw ya ai hpe hkam la lu majaw, chyeju dum ga ai re. Wa Karai Kasang e, ya dai ni mung, 2021 ning August shata 22 ya, laban shani, chyoi pra ai laban shani, anhte kabu gara ngwipyaw hkam kaja hte hkap la lu ga ai, shang lawm lu ga ai majaw mung, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Anhte hpe lam shagu hta, lam woi ya ai chyeju a kata hta e, anhte kashu kasha ni ngwipyaw hkam kaja hte kadai mung gade dum nta hta Karai Kasang jaw ya ai shaman chyeju hpe hkam la let, anhte asak hkrung hkawm sa lu ga ai chyeju dum ai re. Dai ni chyoi pra ai laban shani rai timung, anhte shawoi na tawn rai na, san da ai nawku htingnu hta rau sha, jawm hpawng ningdi na shata hta kanawn mazum let, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn kungdawn akyu ara ni jawm hpyi re lam hpe anhte rau sha n lu galaw ai aten naw rai nga ai. Wa Karai Kasang e, anhte mahpawm myen mungdan kaw mung, anhte Myitkyina kaw mung, ndai Covid ana zinli hpring chyat taw nga ai majaw, anhte yawng gaw shawoi na zawn rai na, hkawm sa ai lam, kanawn mazum ai lam ni hpe n dut n dang re n lu galaw ai aten rai nga ai. Ning re lam ni mahkra kaw na, Wa Kasang anhte hpe sharawt la rit, hkye la rit, ngu na shawng nnan akyu hpyi ga ai. Dai ni chyoi pra ai laban shani, anhte ning rai na nawku jawng hta rau sha n hkrum lu timung, anhte online hku nna, anhte kamsham ai kashu kasha ni hte rau sha, jawm hkrum zup let, jawm mu mada hkat let, nsen hpe jawm madat let, anhte Karai Kasang hpe nawku daw jau na, ahkaw ahkang, Karai Kasang kaw anhte ra nga ai lam ni hpe akyu ara hpyi la na ahkying aten hpe anhte bai lu la ai Karai Kasang a chyeju re, Karai Kasang hpe chyeju dum ga ai. Ning re galaw ai lam mahkra, Karai Kasang hpe hkrang pru wa u ga, Karai Kasang a man e manam pyaw ai shagu hkungga rai u ga law. Wa Karai Kasang e, anhte shinggyim masha ni a n ging n dan, n hkum n tsup ai shut hpyit yubak mara mahkra hpe shawng nnan raw hkraw seng yen kau ya nna, dai ni anhte kamsham ai myit hte akyu ara jawm hpyi lam hpe Karai Kasang shaginng shatan nna hkap la shaman ya rit, ngu nna shawng nnan hpyi nem ga ai. Karai Kasang Wa e, anhte Bethela buga hpung masha ni, kadai mung gade nta hta nga rai nna, lu lu ai, lu sha ai, ngwipyaw ai, hkam kaja de ai, asak hkrung hkawm sa lu ai Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Nkau mi ndai Covid ana hta e machyi makaw hkrum ai ni nga ai, Rai timung, yawng ngu na daram gaw mai tsai wa ai, chyeju hpe hkam la lu ai, Karai Kasang a chyeju re ai, Karai Kasang hpe chyeju dum ga ai, asak aprat kaba sai ni gaw grau nna hkam sha ra ai hku rai nga ai, tinang kaw hkuhkan na n nga ai, n-gun atsam yawm ai majaw, grau na na machyi ai, rai timung, mai tsai wa ai, ning re chyeju ni lu la majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ga ai law. Anhte Betela buga hpung masha ni yawng hpe Karai Kasang matu nna ngwipyaw ai, hkam kaja ai, chyeju jaw ya rit, lam woi ya rit. Ning rai ru ai yak ai ten rai timung, anhte lu ai sha ai lam, hpa n lu hpa n sha hkra, anhte kawsi hpang gara ai ni n nga ai. Mai byin ai hku Karai Kasang lam woi ya, Karai Kasang shaman ya, chyeju kata hta anhte lu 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 sha rai nna, ngwipyaw hkam kaja hte kadai mung de nta nga rai nna, anhte kabu gara asak hkrung hkawm sa lu ai Karai Kasang a chyeju re, Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Anhte Betela buga hpung hta shanu nga ai, asak aprat kaba sai kanu kawa kaji kawoi ni yawng hpe mung anhte myit dum ai, shanhte yawng mung ngwipyaw mu ga, hkam kaja mu ga, ndai kowit ana zinli n hkrum n hkra mu ga, hkrum hkra sai ni mung n ngwi pyaw sha bai mai tsai wa lu u ga, nang wa shaman ya rit, ngu na akyu hpyi ai. Ndai zawn na mungdan n ngwi n pyaw ai ten hta nkau mi n tsen ai hkrum ai majaw, lam amyu myu ai majaw, hkyuk htawng hkan rim da hkrum ai hpunau ni law law nga ai, ndai zawn re hpunau ni hpe mung anhte myit dum lu ai. Ndai hpunau ni mung hkyuk htawng hkan nna ngwipyaw hte bai lawt kawt wa lu na, chyeju nang wa jaw ya rit, ngu na mung akyu hpyi ga ai. Anhte buga hpung masha dinghku langai hte langai hpe Karai Kasang n bung ai shaman chyeju law law jaw ya ai. Ndai kadai hpe, langai hte langai hpe Karai Kasang jaw ya ai shaman chyeju ni hpe anhte hkam la rai nna, Karai Kasang jaw ya ai magam bungli ni hpe ngwipyaw hkam kaja hte galaw gun hpai nna matut nna, sasu nga mu nga mai de, lu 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 sha ai maga de, asak hkrung hkawm sa wa lu na chyeju nang wa matut nna lam woi ya rit. Kowit ana zinli a majaw mung, mung n ngwi n pyaw ai majaw mung, ma ni laika hpaji n lu sharin ai ram ram na wa sai law. Wa Karai Kasang e, dai majaw anhte mungpraw Myen mungdan mung ngwipyaw wa u ga, tara rap ra ai mungdan byin tai wa u ga, mungdan mung ngwipyaw nna, ma ni mung, kowit ana ni mung, mahkra hkoi mat rai nna yawng, kadai mung gade katan jawng kaji kaw nna tan shi, DUCSU first year kaw nna final year du hkra, ma ni hpaji sharin ra ni yawng gaw, kadai mung kadai de seng ai atan ni hta atsawm sha ngwipyaw hkam kaja hte hpaji sharin nna, manu dan ai kashu kasha ni, hpaji janmau degree gup la lu ai kashu kasha ni byin tai wa mu ga, nang wa shaman ya rit ngu na akyu hpyi ga ai law. Wa Karai Kasang e, dai ni na ndai zawn re Moru kaba gaw anhte mungpraw Myen mungdan sha n-ga, mungkan ting byin taw nga ai re. Ndai zawn re byin ai lam gaw, anhte mungkan shinggyim masha ni a matu gaw htum mat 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 wa na, kumla zawn zawn re mu mada na, anhte yawng gaw grai myi ru myi yak nga ai, hkrit gari nga ai ten re, mungkan ting galaw ra ai, hpa hpe mung n lu galaw ai madang rai taw nga sai. Wa Karai Kasang e, nang wa chyu sha ndai zawn re yak la ai, kowit ana zinli hpe jahkoi ya lu madu rai nga ndai, dai majaw jahkoi shawai kau ya rit, ngu nna anhte akyu hpyi ga ai law. Anhte Betela buga hpung masha ni mung, ning rai nna buga hpung hta rau jawm gun na mazum let, buga hpung a sasana magam bungli lam ni hpe jawm gun jawm hpai ai, jawm galaw lam hpe n lu galaw ai lam ram na wa sai. Anhte yawng gaw shawoi na hte maren, buga hpung hta rau sha jawm ningdi, jawm kanawn mazum nna, Karai Kasang hpe nawku daw jau lam, buga hpung a sasana magam bungli ni hpe jawm galaw lam ni hpe matut nna, ngwipyaw hkam kaja de galaw gun hpai sa wa lu u ga, nang wa shaman ya rit, ma ni hpe laban shani laban nawku jawng woi awn ai lam, anhte a ECCD ma shalet jawng ni bai hpaw linghtan wa nu na lam ni, ndai lam ni mahkra lu galaw na matu Wa Kasang lam woi ya rit, chyeju jaw ya rit ngu nna akyu hpyi ga ai. Anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni, ndai zawn re mahkra yak hkak ai lam ni hpe yawng gaw ngwipyaw ai hkam kaja hte tawt lai lu, dang manga lu rai nna, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn kungdawn awlaw let, matut nna Karai Kasang hte ni htep ai hku asak hkrung hkawm sa ai amyu ni byin tai wa u ga, nang wa shaman ya rit. Makam masham lam hta woi awn na matu anhte KBC ginwang buga hpung ngu nna hpaw ninghtan da nna, ta mahkri shawn let, anhte langai hte langai matut mahkai let, sasana lam ni hpe jawm galaw ai, jawm kanawn mazum ai re, ya gaw ndai zawn re aten re majaw, sasana lam ni hpe mung anhte shawoi na zawn rai n dut n dang, makyit mahkai let galu galaw ai lam ni nawng n nga ai hku byin tai nga ai. Ning re ai ten hta e anhte kamsham ai kashu kasha ni Karai Kasang hte tsan gang mat wa ai baw n byin u ga law. Wa Karai Kasang e, shawoi na zawn rai na anhte shani shagu, ban shagu, ning rai hkrum tsup nna, kanawn mazum ai lam, kun dinghku dum nta hkan, nawku daw jau ai lam, num la ram, hpawng, nawku daw jau ai lam ni, ndai zawn re lam ni ya sha ya sha n lu galaw jang, anhte malap wa, mali, malap mali rai nna, Karai Kasang hte tsan gang mat wa hku n re sha, ning re ai aten rai timung, grau nna Karai Kasang hpe myit dum let, Karai Kasang hpe manoi manan let, Karai Kasang ra sharawng ai hku sak hkrung hkawm sa nna, matut nna Karai Kasang ra sharawng ai amyu ni, Karai Kasang hpe kamhpa manoi manat ai amyu ni, Karai Kasang a sasana lam ni hta sharawng awng let ap nawng daw jau gun hpai lu ai amyu ni, byin tai wa lu na, chyeju matut nna jaw ya rit. Anhte Bethela kabu gara hpung hpe woi awn na matu nang wa san tawn ya ai hpung woi ni marai kru nga ai, ndai hpung woi ni yawng mung ngwipyaw hkam kaja ai hte, tinang a buga hpung masha ni hpe matut nna woi awn lu na, lakawn lu na, lanawn lu na, chyeju ni nang wa jaw ya rit. Hpungtau ni mung shi jan nga nga re, ndai hpungtau ni yawng mung ngwipyaw ai, hkam kaja ai, chyeju hkam la nna, Karai Kasang a sasana lam ni hte, tinang dangdi dangdep ai lam, tinang lu galaw ram, shang lawm ap nawng gun hpai lu na chyeju ni mung, nang wa jaw ya rit, ngu nna akyu hpyi ga ai. Karai Kasang wa e, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni hpe Karai Kasang gaw grai ngwipyaw ai, kabu gara simsa ai, ja lungseng ni hpring tsup ai, ndai zawn re Jinghpaw mungdan jaw ya da ai chyeju dum ai. Ndai zawn re Karai Kasang jaw ya da ai Jinghpaw mungdan mungdaw hpe anhte atsawm sha chye up ai, chye hkang ai, chye tsawm htap ai, chye gaw chye gap ai amyu ni byin tai wa u ga, anhte mungdan re ai majaw, anhte ningshawng ningla tai nna lam shagu hta woi awn sa wa lu na chyeju jaw ya rit. Manang ni hpe chyu kam nna, manang ni woi awn ai kaw hkan nang hkan sa ai amyu ni n re sha, lam shagu hta anhte amyu ni ningshawng ningla tai nna, chyinghkinang a mungdaw, mungdan ngwipyaw hkra, simsa hkra, yawng hpe rap rap ra ra, ngwi ngwi pyaw pyaw, woi lakawn lanawn woi awn lu ai amyu ni byin tai wa u ga, nang wa shaman ya rit. Asuya magam dap shagu na magam bungli lam ni mung matut nna shawoi na zawn rai na bai, lu galaw sa wa lu na chyeju jaw ya rit. Ya gaw rung ni mung yawng pat da ai majaw, rung bungli ni mung galaw ra ai lam ni hpe n lu galaw hkring sa rai na, yawng gaw yak hkak ai lam hkrum taw nga hku re. Ndai lam ni mahkra hpe nang wa jasan seng san kau ya nna, yawng gaw ngwipyaw hkam kaja hte bai galaw lu na chyeju ni nang wa jaw ya rit, ngu nna akyu hpyi ai. Anhte ning rai nna, shawa hte anhte n lu hkrum timung, anhte buga, Bethela buga hpung hpung rung hta, rung hta magam bungli ang ai ni, ning rai nna, dai ni na zawn rai galaw ra ai magam bungli hpe galaw nga ai sara ni, rung masha ni yawng mung ngwipyaw hkam kaja hte rung bungli hpe atsawm sha lu galaw mu ga, nang wa shaman ya rit, ngu nna akyu hpyi ga ai. Karai Kasang wa e, anhte shinggyim masha ni Karai Kasang a chyeju law law hkam la timung, Karai Kasang a chyeju hpe malap mali di kau nna, tinang ra ai hku sak hkrung hkawm sa, Satan ra ai hku sak hkrung hkawm sa re ai majaw, Karai Kasang a man e anhte dingnye lu ai shut hpyit yubak mara lu ni re, anhte yubak mara ni mahkra hpe raw hkraw seng yen kau ya rit. Anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni ji woi ji wa prat kaw nna, dai ni du hkra shut shai lai wa yubak mara ni mahkra hpe Karai Kasang raw kau ya nna, anhte amyu sha ni Karai Kasang a chyeju hkam la, Karai Kasang a mying ningsang hta matut nna rawt jat galu kaba wa lu ai, Karai Kasang a hpung shang hpe shadan shaleng lu ai Wunpawng amyu sha ni byin tai wa u ga, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni hpe Karai Kasang matut nna lam woi ya rit, chyeju jaw ya rit, ngu nna akyu hpyi ga ai law. Wa Karai Kasang e, ya dai ni gaw, anhte nawku jawng kaw raw n lu hpawng timung, anhte Karai Kasang hpe nawku daw jau ten re ai majaw, anhte online kaw nna, anhte buga hpung kaw na, hpung sara ni hku nna Karai Kasang a mungga hpe hkaw tsun na re, anhte Karai Kasang a mungga hpe mung jawm madat mara la ga, Karai Kasang a mungga hpe majoi mi madat shalai kau ai hku n re sha, Karai Kasang a mungga hpe atsawm sha madat mara la nna, tinang hta ningra ai lam, tinang hta n-gun yawm ai lam, tinang hta shut shai ai lam ni hpe mye shading sharai la rai nna, grau nna Karai Kasang hte ni dep ai hku sak hkrung hkawm sa wa lu na chyeju hkam la lu ai mungga rai u ga, anhte mungga htawn ya ai sarama ntsa mung, nang wa shaman ya rit ngu na akyu hpyi ai. Karai Kasang wa e, anhte shinggyim masha ni hpyi na lam law law rai nga ai, yak hkak lam hkrai hkrai amyu myu rai nga ai, anhte hta gawng kya lam law law rai nga ai, anhte hpa mung n di lu ai, hpa mung n galaw lu ai, Karai Kasang hpe chyu sha, anhte kamhpa manoi malat let, lam shagu hta Karai Kasang chyu sha, galaw ya lu ai, lajang ya lu ai, Karai Kasang re. Dai majaw, anhte du sa, anhte dai ni kyu hpyi ai ten hta e, anhte Karai Kasang hpe kamsham manoi malat ai akyu ara hpyi ai lam ni mahkra hpe Karai Kasang shaging shadan hkap la na, shaman ya rit, n ging n dan ni hpe shaging shadan la ya rit, n hkup n tsup ai ni hpe mung jahkum tsup nna shaman ya rit, ngu nna, anhte hpe hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a mying tsang gang nna, kamsham ai myit hte hkungga lara akyu hpyi ga ai, Wa Karai Kasang e. Amen. Ngwi pyaw ai Madu, hkye hkrang la ai Madu, anhte a sagu rem wa kaba hte anhte lam woi ai wa rai nga ai. Dai Madu Yesu Hkristu kaw na hkye la hkrang la ai chyeju akyu ara, anhte hpe hpan hpajang tawn da nhtawm ra n rawng ai chyeju tutnawng hte hpe jaw ya ai Wa Karai Kasang a tsawra n gaw n woi ai shawang myit kaba hte, Chyoi pra ai Wenyi a lam madun ai lam shagu hta, ngwipyaw kabu gara awng nang shangun ai chyeju akyu ara ni gaw, dai ni Madu hpang de sit shang nawku daw jau nga Madu tsawra kashu kasha ni langai hte langai ntsa e mung, nang mungga hpe madat hkam la nga ai hpung masha ji nban mahkra hte, Bethera buga hpung masha ni yawng mayawng hte a ntsa e, ya kaw nna htani htana prat dingsa tutnawng dingren rau, anga nga ya shangun mi ga law. Amen. Yawng ngwipyaw nga myit ga law.